Yolo, kosongnya. Di sampingnya Pak Ustaz, kosong to. Iya. Supaya magello iterimana penyampaianna Pak Ustaz kedecau. Insyaallah. Iya. Alhamdulillah, tak henti-hentinya kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena atas rahmatnya kita masih diberi kekuatan, kesehatan, kesempatan untuk berkumpul di tempat yang sangat sederhana ini. Dan tak lupa kita kirimkan salawat kepada Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Yang Nabi menjadi teladan bagi kita semua. Insyaallah. Jadi, pada malam hari ini, yaitu malam takziah pertama almarhum Mile Deng Marala bin Pakanna, dan untuk menghargai waktu, saya persilakan kepada Pak Ustaz untuk memberikan tausiahnya kepada kita semua agar kehidupan kita keseharian ini ada menjadi refresh bagi kita semua di era, apalagi istilahnya, sekarang, ko de dipadecengi, ane, de mengata terjerumus manengi di perkembangan era globalisasi. Iya. Era digital. Untuk itu saya persilakan. Cek. Cek, satu. Cek, satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tomatoakku, silessurekku malebbiki yang insyaallah tanapada malebbiki. Pertama, sebelum dimulaina acara tazkirah, tausiah, takziah tentang apparingerangetta, insyaallah nato pada madeceng dolo, dipakessingi maneng dolo niatta. Dipakessingi maneng dolo addampeng-dampengetta. Dipakessingi maneng dolo nassabari paddoangetta. Iyana podo pale'na iye engka mancaji pakkita maraja. Iye essoe tana podo diola nasaba deceng mato matu, insyaallah. Dan simulanna itudu sebelum dimulaina acarata. Makessing kapang nasaba onro addeppu-deppungenna yasengnge keluargata, tomatoatta yasengnge Mile Deng Marala bin Pakkanna. Magello yakko takiringi suratul Fatihah, paddoangengngi lao ri tomatoatta. Tana podo pale'na iye engka mancaji paddoangetta taggeppa ri halusu'na, mancaji sulo ri lalenna kuburu'na, mancaji assagenangeng ri laleng attinro-tinrongenna nasaba lino, mancaji boko temmawarina nasaba mangolo ahera metti, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala azwajihi wa auladi wa zurriyatil Fatihah. Ya. Allahumma ghafir lahu wa afi wa'fu anhu. Allahumma ghafir lahu wa afi wa'fu anhu. Allahumma ghafir lahu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yakko magedeceng ka pada bakkuling nasaba memang kita lagi berduka, ya. Nassabari engkana ritu dukata. Tapi meloka dolo pappasengekki tomatoakku, silessurekku, iye maneng engka hadere. Degaga dacco dosa, iyanaritu narekko engka melo doangekki tapi deto delo doangengngi. Pada toni laona. Ajja muaseng mafeddi atimmu nakko melo doangengngi madecengngi pada melo doangengngi maja padammu rupa tau, yakko tannia iko dolo mola jana nainappa lao ri idi. Tette idi mola dolo jana nappa alena naruntu. Pakkotoni rodo. Iye yakko diissengngi hukumna mabbere sellengnge makkeda hukumna sunnah. Makkedana ritudu sunnah jika dilakukan mendapatkan pahala, yakko de dijamai magai? Magai? Yakko sunnah? Magai, Bu? Ha? Aja makkeda de namarigaga, rugi. Pada itu na cippe. De namarigaga, tania iyarodo, artinya rugi. Yakko siruntu-siruntuki padatta rupa tau, apalagi sisseng laddeki, abbere selleng maki. Pa magai biasa tu makkeda sombong pa. Padahal de toro, cuma lagi sariawangi. De nulle tattimpa timoe. Tapi yakko mangkalingani bere selleng, berarti hukum menjawabnya adalah wajib. Wajib tidak dilakukan mendapat, nassabari ni Pak Ustaz engka hadir ri kampotta, runtu siki ceddi dosa. Makkeda bau bali mo laleng ati. Mabbere selleng to kaga laleng ati. Jadi pekkoga rodo, nasaba iyena bere sellengnge paddoangeng. Aga itu do, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah, itu sudah didoakan ki. Idi delo doa tokka, sido-doanganni matu. Pa de dissengi, ningga salama jolo. Yakko idi falena salama, tatulunga. Yakko iya pale salama, iya tulungki, insyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina mursalina imami muttaqin Muhammad bin Abdillah la nabiyya ba'da. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ibadallah, faqala Allahu ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal maut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim wa ballaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil kitabil hadis. Buniya Islam ala khamsi asyhada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aqimis salah wa itaiz zakah wa sum Ramadan wal baitil hajji man istata ilaihi sabila. Sidang jamaah tazkirah, jamaah takziah, tomatoakku, silessurekku malebbiki, yang insyaallah malebbiki ri masei Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nasaba tappaja tanda sukkurukeng marajata lao ri pakaraja iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Atau pada engka siki hadere ri lalenna yo onrong mabarakkae, sekira-kira engka akkattata madeceng nasaba meloki mappideceng ri lalenna, ri tujunna atau tongeng linota, lebbi-lebbi pa matu atau tongenna mancaji bokong temmawarita metti, insyaallah. Salawa nennia mappassalama sukku lao ri alena malebbina iyanaritu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye engka riutus ri lebo'na ye linoe mancaji uswatun hasanah, akkacuereng madeceng, nasabari engka ampe kedona, salompe-salompe kedona, mancajiki engka naritudu umma salama nasaba runtuki suruga metti, insyaallah. Nennia Nabi riutus ri lebo'na ye linoe napalakkalebbangekki. Iye pabbettuanna ada, aga ritudu agama riakkatenning, tanapoda tona matu iyaro agama riakkatenning, pammulanna messuki mita tajang, iyatona matu paccappurenna engkaki coliri'na kuburu'e. Aga rodo addinul Islam wal iman, agama sellengenna sibawai teppe. Sidang jamaah tazkirah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum upalamperi nasengnge ceramaku, tausiaku, makessing kapang dipakessingi mettoni matatta. Pa yakko iya mattasia, yakko tudangnga, nala etta yakko sijang. Jadi aga, yakko tettongnga setengah jang. Tega melori, tettong atau tudangnga? Au. Pakessingi mettoni matatta. Pamagai, yakko iya tettongnga biasai nala ettaku tettong setengah jang, yakko didi ini uttuku, marica manenni witiku nasibawa foppakku, berarti setengah jang nasaba matekkoi. Yakko tudangngi, yakko mafallani onro tudakku, berarti sijang. Tapi de namarigaga. Tanapodo falena, de to narapi sijang, pa ya cakoruddu matu tu yakko sijang mabbicaraka. Aga rodo, yede wennie mancaji appakkatangeng maraja pertama tomatoakku silessurekku malebbiki. Engka ritudu ri tuda-tudangenna bolana tomatoatta. Makkadana ritudu, aga pura diita. Dena mabela pole adanna Puang Allahu Ta'ala. Aga rodo akurang. Manengka makkeda dena mabela pole adanna Puang Allahu Ta'ala. Itega maega digaru makkokkoe de'e rupa tau. Baik nenek-nenek, lato-lato, ibu-ibu, bapak-bapak, anak muda, anak kecil yang baru lahir, aga po ega nagaru? Ha? HP, issenni. Berarti iyatu makkada berarti tuli nalalengemo. Nalamo deceng yakko nana beccu HP nakatenni tapi akurang mo dangkalinga. Nalamo deceng yakko ibu-ibu, bapak-bapak makatenni HP tako akurang mi dolo natimpa. Nalamo deceng. Tapi iye saloppe'na decengnge, mabela pole na decengnge. Aga rodo, Muhammad Rasulullah engka status labe he, tega silokki yede he, mappaki wajunna. Nappai mabbuka ceddi HP, mompo ceddi dosa. Nappa ceddi status, yakko 53 kontakna siaga mettoni. Lo mana na cerita. Jadi iyanaritu du, tega makkadaka engka tu appakkitangenna Puang Allahu Ta'ala akurang. Alladzi khalaqal maut wal haya. Yakko to mate diparengngerangi nasaba takziah. Yakko engka anana silalona jaji diparengngerangi nasaba akikah. Jaji narekko engka naritudu takziah, artinya kita merasakan nasabari lokkaki turungngi lo ri kampotta, lokkaki di bolana dukae diparingengi nasaba beban. Makanya pahami masalah takziah. Mega tu makkeda tauwe de, loki gino mattakziah, aga ro mattakziah, loki mangkalinga ceramah, tannia ceramah lo diangkalinga. Tannia tello lo kedinung. Tannia aga lo dilokkai nasaba takziah. Iyanaritu du takziah punya artian, iyanaritu du dalam bahasa Bugis, lalenna kittata, iyanaritu du Riyadus Shalihin, makkada naritu du takziah, azziatan, makkada sanreseng pakkita. Apa sanreseng pakkita? Sama dengan ayatnya Puang Allahu Ta'ala. "Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Napancaji Puang Allah Ta'ala pertama ammatengeng, natuongeng, nasaba melo naujiki, inilah kata nutfah inna, nutfah. Lo palebbangengki aga ro sebenarnya, jangan sampai makkeda ki loki mattasia, loki mangkaling ceramah, gallo pa ceramae. Mappadicawa, mappakkue, lo mupiki sidi mangkalingai, tannia ro lo diangkalinga. Aga tujuanna lokkata mattasia? Yang pertama nassabari naseng Nabitta, lokkako mattasia di bolana yasengnge silessuremmu yang lagi berduka, ringengi bebanna. Salah satu dengan meringankan bebannya adalah mendoakan. Jangan mengingat, tapi mendoakan. Nasaba yakko marengngerakko makkeda, "Wih, kasi'na yorodo biasa." Namo mingerangi masalah deceng, itu meratapi. Nakennaki namanya, iyanaritu du assennung-sennungenna linota, aga rodo, nasaba dicallai mayitte. Aja mo rengngerang. Cukku mello doangangngi. Wi kasi'na, engka metto biasa, Puang. Engka kasi'na nabantuka biasa tomatoakku, ye. Alhamdulillah, nasabari bantuanna biasa kasi'na, contoh bawang. Nassumbangka 10 sebbu lalenna mugo'na motorokku, lettu meka kasi'na di bolaku. Yero dengngerang, yero diasengnge diello doangang. Tanya makkeda, "Oh, kasi'na ikan itu he labe tongeni kasi'na tomatoae, mappakkue, mappakkue, mappakkue." Artinya kita meratapi. Nabi melarang meratapi yang namanya mayit. Pamagai, padani laona, yakko meratapi ko ye wennie, disessa kasi'na mayite di lalenna kuburu'e. Jadi pidangi maneng lalo keluargata. Kapa-kapa ya labe anakku, eppoku, silessurekku, aja lalo engka marengngerangnga, tapi cukup mello doangengnga. Pa iyatu makurang. Nengngerangngi nasaba deceng, tapi makurang ello doangenna. Nalamo deceng, yakko nengngerangngi nasaba decenna, nipigau padanna yoro decengnge. Nah, jadi itu yang pertama, dingerangi amalan salihan yang ini diperlihatkan oleh Allah tentang kematian. Iyanatu napakkitangi Puang Allah Ta'ala tentang ammatengeng nasaba aga. Iyede to matewe aga kira-kira pura najama. Makkedani ritudu yakko masalah jana, decenna, anunna, dilemme'i jana, itu masalah takziah, makana passanresa pakkita, dilemme'i sininna jana, dipatarakkai decenna. Pekkoga dipatarakkai decenna ri lalenna iye wennie, iyanaritu appamegangeng doata. Makkokkoe de tomatoakku silessurekku malebbiki tidak dipungkiri. Mega de nalo jamai jama-jamangnge. Sampai di kota, megani de nalo jamai jama-jamangnge. Maka de nengka najama nabitta naseng. Betul. Lokko makkeda de nengka najama nabitta, betul. Nabi tidak pernah mengerjakan. Tapi ada namanya takrir. Aga pun najama, wettunna mate yasengnge salah satu keluargana sahabatna Nabitta yasengnge Ja'far, makkedai Nabitta lokko muto mattaksiah. Megani tau de nissa makkeda pura mattaksiah Nabitta, mattaksiai. Tapi taksiana Nabitta untuk keluarga si mayit, pekkoga carana? Iyanaritu do narekko nasenna Nabitta, "Ya sahabat-sahabatku," naseng, "lokkako," naseng, "bolana I Ja'far, tiringngi," nasengngi, "golla, tiringngi," nasengngi, "engka tu anre, gandum, koroma." Nasaba mage lagi berdukai, nulle kapang kasi laleng bolana panissai I Ja'far, anu makurang, anu masempo kasina. Lokkako naseng di bolana supaya maddumpui dapurenna muhiburi, naseng. Nah, itu salah satu. Nabitta lokkai mattaksiah adalah salah satu seperti itu yang dilakukan. Makanya sekarang kalau orang pergi melayat, bedakan antara melayat dengan takziah. Takziah itu adalah mendoakan, sedangkan melayat apa? Melihat mayat. Itu singkatan. Makanya melayat pergi sama takziah beda. Tega rodo, ajja kammangngi tomatoakku, terutama keluargana, ajja lalo mujama jama-jamangnge yakko de gaga ri seseta. Ajja kamma loko malangi inreng. De to gaga. Yakku wita keluarganya, alhamdulillah de to gaga. Pasiare de nu cerita-cerita, makkada ka alhamdulillah, iya termasuk eppona, makkada wita to tanja'na bapak, to berhasil to. Magana fatta baru, yakko idi wija-wijanna, de nelo bantu tomatoatta. Jadi, jalalo nasengi tega ro dewa-dewa di dijama takziah, narekko malaki inreng. Pada toni laona, makanya ada namanya pluralisme, makkada pekkoga naseng ugita, napakessingi iyarodo ade'na Nabitta pekkoga. Biasa tu makkokkuede, yakko biasaki mattampu mi kone ko, biasa. Attampungeng mo, najama. Biasa tu yakko mattampuki ibu-ibu, aga mutete lokka di bolana. Tau lokka keluargana almarhum. Golla? Nah, biasa de. Nah, biasa itu golla natete di. Maga ditete gollae, dissemmo. Jakamu tete bawami. Maga ditete bawami, Pak, biye toriolota makkoro to. Supaya maga naseng toriolota maddumpu kasi dapurenna. Pappada pappasenna Nabitta de wettunna Ja'far, makkada supaya maddumpui dapurenna. Pekkoga carana wedding kasina makkada iye gollae lo de abbuaga, pellangi nasewwai, napaalengi golla, napatellengi ko ditengi. Fessurengngi to mabegae, pasti kasi mega tau lokka dihibur, makanya datangki tomatoakku, iya ko sideppeki bolana, lokka laloki dolo tudang-tudang, nappa purani rodo, iyaro noro dipake mabbuteng. Jadi, kalau sering sekali saya takziah, narekko engka pabberena tamutta almarhum untuk anu, ajja lalo idi keluargana malai. Usahakangngi pabbere to palele sipemeng. Pa mega tu acara biasa, engkani kasi pabbissa fanneta. Engkani tu kasina lele makkakka fanneta, engka tu paccing kasi anutta. Iya tona tu matu maka difallengangngi, maka de tawana matu, iya de tawana matu. Mancaji fassidekkai pemeng. Pamagai, bukan untuk mayit lo nasedekkakang, tapi untuk keluargana. Yako keluargana muanre mancaji muba, makkeru, anu dena madeceng. Tania harang, tapi anu dena madeceng. Nulle kapang kebali bolata sanggup, dena sanggup kasi meli golla. Ya tona ro dialengi. Engka tona kasi appalanna tetanggata, tau almarhumah engka tona naruntu, runtu tokki idi lo kelelengangi. Makkoro ceritana. Iyaro takziah mappakoro gellona. Jadi yakko engka mupa maseng makkeda, "Ai, dena magello, dena kena jama Nabitta pada bawanni, sappa-sappami nasenna kisana Ja'far." Tellungesso tellumpenni Nabitta lokkai koroda nasengngi wettunna Ja'far, natirangengngi, makkedana ritudu Nabitta, de nalao makkeda cerita lokki dicellengi, de, makkeda Nabitta, "Eh, sahabat-sahabatku, lokkoko naseng mattassia bolana Ja'far." Terpecahkan masalah. Yang ketiga, lalenna iye wennie takziah, iyanaritudu melo diitte pappasenna pole ammatengengnge. Makanya itu kalau takziah, tahlilan, atau makanan itu biasa ada namanya kenduri, di engka lima dijama biasanna. Biasanna engka lima. Tapi ukita marere. Marere maega, pokokna imana lo napatuju, napatuju. Iyaro gellona. Tega rodo. Pertama adalah doa. Kedua adalah makan. Ketiga adalah tazkirah, takziah. Keempat adalah meringankan beban untuk keluarganya. Kelima adalah yang ini yang terakhir, iyanaritudu passompung lolona silaturahmi. Yang itu, yakko dilanggar iye de limae, de nasukku taksiata. Yakko tazkiraki wennie, mattaksiaki wennie atau merajakan namanya kenduri, apakah ada doanya? Ada, berarti sah. Yang kedua, engkaga anre-anrena? Makkeda engka. Magi engka anre-anre? Naseng, manengka difattama, manengka mancaji sarai. Nasaba iyatudu anrena nulle kapang wija-wijanna kasi, engkani tu makkeda sanggupka untuk mappanre, nasabari wassidekkani nasaba almarhum. Ayaro. Jadi makkeda magi nanre, wettunna kasi alena tuo maressa anre, nasakalina mate, Muhammad ko lesso maneng anre gelloe. Nafakkita-kitangi tongeng to matewe, de. Nulle kapang kasi niatna madeceng iye keluargana, makkedana ritudu, uniakengngi, massumbangengngi naseng iye de, panre maneng silessurekku, mappammula bali bolaku, to mabelaku, nassabari lokka ri lalenna iye onrokku nennia wanuaku, kampokku, natuppuri nasengngi aulo gadikku, ufanrengi naseng deceng, lisu to nasaba ello doangeng deceng. Nah, iyaro. Jadi, makkedani tu doa nennia anre. Yang ketiga apa? Tazkirah yang dilaksanakan. Setelah itu apa yang dikatakan assompung lalenna nasaba silaturahmi, nasaba paddoangeng. Ini yang baru-baru tadi. Bagaimana caranya kita mendoakan? Bapak Ibu sekalian, yakko makkedani tudu Nabitta pekkoga carana mendoakan, yakko lokkaki di kuburu'e, Nabitta mensunnakan juga namanya. Nafarengngerangi nasaba anakna, "Ya Fatimah, laboko naseng ceddena kuburu'e, ello doangeng toha naseng ero to matewe." Pekkoga naseng ello doangenna Nabitta lao ri kuburu'e? "Assalamu alaika ya ahlil kubur." Disseng manemmo. Berarti maleo lokka mita tampu ko iya. Jadi, iyaro paddoangenna. Makanya doa itu ada tiga, tomatoakku silessurekku malebbiki. Tanri seddi tu. Pertama, ada namanya salam yang wajib dijawab, pappada denre salenna Pak Ustaz. Yang kedua, ada salam tidak wajib dijawab, iyanaritu salenna Puang Imang, yakko pura massumpajang. Ajakka mabbere selleng Puang Imang, "Assalamualaikum," makkeda ko, "Waalaikumsalam Puang Imang." Ferrari asenna itu. Makkeda maga haye. Depa makkeda Pak Ustaz gare, wajib gare dibali sellengnge. Tanya-tanya to laleng sumpajang, de na wajib dibalas. Yang ketiga, de diperlu nennia mitauki engka balasanna. Aga rodo. Ko di kuburu'e. Yakko engkai makkeda, "Assalamualaikum ya ahlil kubur," matteru makkeda, "Waalaikumsalam ya ahlil dunya." Mamu sedding. Nappa nacerita mitau mettoni. Apalagi yakko naruntu mettoni, yakko nabaliwi. Wedding jaji dua kejadian, yang pertama idi mate, atau yang kedua alena tuo pemeng, tapi de gaga kejadian. Tomatoakku silessurekku malebbiki, nappa yorodo embel-embelna depa natama cerita. Sanggup mupo? 20 tu menit. Oke, kita tambah 10 menit, tomatoakku silessurekku malebbiki. Tama di cerita. Tama di pembahasanna materita. Aga rodo. Yakko idi pura dita ammatengengnge, de nalari pembahasanna yang pertama. Silalona mo sedding. Manengka alena jolo. Sehat-sehat mo sedding. Pura mo ita. Pasti naleppakang lila pertama masalah tuongeng. Di. Purana iyarodo, mega toha kejadian wangkalinga, iyani tudu makkada narekko loni kasina diakkai ujue, nasalai salompe'na onro-onro linona lokko di onro paccappurenna. Mega di wangkalinga. Wekka siaka lokka mattakziah. Itu takziah biasa juga ada orang takziah sebelum diangkat mayit untuk ke tempatna, biasa tu diattaksiangengi dolo. Makkada tega rodo, "Aja muterri nasengi, nafukenangang ameng wae mata." Biasa ki mangkalinga. Makkada aja muterri asenna anu e, ujue, nafukenangang nasengi wae mata kasina morotaki. Engka mupa mappahakkonye, mappakoro. Iyaro wae mata e najisi atau aga? Jadi maga falena? Lao ko missengi maga tomatoatta naccaki tari asenna mayate. Ajjakkammeng iyarodo makkunrenna tattari-tari kasi keluargana purai maccilla. Bebbe cilla'na, nalokka kasina di onronna iyarodo nemmoi mayat e, al mayyit, nemmo kasina iyaro mayyit e, lolloi cilla nasaba wae mata, sekalinna pura nemmoi makkeda manenni tau de, Muhammad Rasulullah nakenna iya azab mayat e, de nakenna azab, cilla'na iyaro to memmoi lollo. Mancaji fitnah besar. Makanya itu du, de'na marigaga, namua loki tarimaga, tapi aja to massolla-solla. Biasa dia te to massolla-solla. Yakko tomatoa ni biasa nissengi terima sola-sola, pa biasa anakna kejadian. Engka lo nelli, deni lo turusi, massola-sola ni. Tega rodo, wedding seteri pa Nabitta terima to wattunna matei amurena. Tapi de nemmo mato nasaba pagai, mega nia mappandapa makkada, de wedding demmo yasengnge to matewe yakko engkani ritudu pura diwalungi, musolangi ngammengi garena, aga lo disolangi. Paccappurna tona kasina, lo demmoi, yanitu solangi, yakko mammekapko dolo, nappa lo ketteri, nappa lo kemmemmau. Lollo toni cilla'mu, engka toni rencommu, memmoi mayyitte, malotonna macella makkadana ritudu, depa nalettu kuburu dicalla memanni. Niga namadosa? Iyaro diakkitorang. Jadi jangan sampai gara-gara itu makkadani ritudu ajja naseng salah paham ki, maloppo salah pahatta, de magaga de moi mayatte selama diantisipasi, makkada de to namarigaga nassabari engkana ritu de to mabbelo-belo ibu-ibu. Pak bapak-bapak ya mabbelo-belo tanda tanya itu. Jadi jemma pa salah paham makkada, iyaro do uwai matae, narosalangi jenne'na mayyitte, de. De gaga nasolangi. Sepurana iyaro do aga, iyanaritu do mega wangkalinga timpu tanah. Megani konye wangkalinga tega dasa timpu tanah. Engkani makkada pappahang, makkada ndi, iya naseng timpu tanae pekkoga naseng caritae. Na idi to tutta tuo, de nengka nafanreki tana, manengka tutta mate, sinorotakiki, puraka sinajennekiki, norotakiki, natimpuki tana. Makkada de, megani pendapat makkada aga pabbettuanna timpu tana, padani laona difalabe'mi bawang. Nasaba iyaro do ade tennia syara agama. Manengka ade nasaba paddoangeng. Makkadana ritu paddoangenna biasanna pole ri tanae mintin, lisu ko pemeng ri tanae. Yang kedua, mancaji boko temmawari, mancaji boko temmawarimu memmo tanae, pada tona emmongenna tanamu, wettumu onrong maraddemu. Yang ketiga, timpu tana ketigana, makkadana ritu engngerangngi decemmu nasaba Baitul Qabba, nappa purani rodo mengngerattoni boko temmawarimu nasaba onrongmu suruga. Nappa difalabe manengngi mintin pole ri tana. Biasa waita biasa ero do mengka mappasuru, madampa-dampang apa pasuru e, ajja kasi murotaki mayate. Pak pura ji cenniki kasi. Biasa kasi natimpu nasessangi wita biasa wetteki, madampa-dampang apa aku de makkada umacca. Lo maddareke de tolo mappagguru, tapi melo maka mapparingerang, de nakkatu carana. Pekkoga nasengngi memeng adetta engka timpu tana tapi lalenna agamata de gaga. Makana megani tu pae makkokkoe de anak-anak munri, makkada megani lessei akidana nassabari akida aga, akida agama metto bana katenning, tennine ade. Na idi to ugie, ade dijujung. Nasaba Quran nennia hadese patuo. Yakko anak-anak dimunri makkokkue de, agama nennia imanenna monro di ulunna, iyanaritu ade'na monro di ajena. Jadi makana tedde maneng. Nappa pole tega sirodo tomatoakku silessurekku malebbiki. Engka ritu ri bola-bolana mancaji pembahasan. Denre konye wettunna dereke dilokke denre disobbu tomatoatta. Engka biasa diabburangi denre bola-bolana. Pake diwalu-walungi tu bennang. Diabburangi cokko-cokkonna. Cokko-cokkonna mutasana ko ye. Iya. Cokko-cokkonna biasa itu de makkada disulangi bennang. Pitte disula-sulangi. Aga pabbettuanni rodo, nasaba masalah engka mato karanda, manengka mabbusiki pole wakaro, pole faring, manengka mabbusi wakaro, naseng. Itu du ade, megani makkada, de gaga lalenna agamata, bid'ah, haram. Makkada iya toni bid'ah haram, iye de lo tisampu maneng timunna iye. Lo ku pattama ri lalenna agama de metto male runtu pamaga di Arab de gaga yawo. Aga rodo ade, nasaba ade ta idi parello duangeng. Pekkoga rodo nassabari nala contoi wettunna dilellungi nabitta lokki di ceddi lia sibawa kafere'e, aga passalama'i. Saranna garangkang laba-labae, garangkangnge. Mabbu lasengnge sara ri lalenna iyaro liangnge, babanna liangnge, makkeda kafere Quraisy, tidak mungkin engka nabitta naseng Muhammad koni labe na mannessengke. Mannessengke laleng naseng, de na gaga taggeru-geru, magello naseng abbuna iye sarangnge. Maka tosi ro cokko-cokkona pole di awoi, pole di anu, magello makkeda pada engka makaranda. Tepu karandai, sicocok olleurenna, maka tosi dabburassi. Magai, nassabari makkedani, "He, labe si diase, nita si." Tidak mungkin labe engka Muhammad konni. Pa engka tu sara bekkue. Massara bekkue diase. Tidak mungkin labe, yakko labe Muhammad, nasa konye nella nasi, iye sarangnge, manallutai nasa sarangnge masolang, berarti engka di laleng, de gagai. Supaya agai, iyarodo paddoangenna toriolota, he, ancaji passalama ko wettunna diwalung iyarodo yasengnge karandana cakko-cakkonna, wettunna diwalungi fittana diabburi makkeda, ancaji passalama ko pekkoga daseng passalamana garangkangnge lao ri Nabi Muhammad, mancaji passalama tokko matu ri kuburu'mu. Yang kedua, iyede nasengnge cakko-cakkomu diabburekko nasaba malebu, setengah nasengnge mancaji passalama to pattongkomu pole sininna dosa-dosamu. Ayo rodo, pakkabu cokko-cokko harus napahattero. De dabbu bade diwalu bawangngi. Jello doangangngi. Supaya magai, supaya iya toni tu makkegunai iyarodo nasaba sampona. Tomatoakku silessurekku malebbi engka hadere. Nah, dua ni pembahasa pole dibahas. Yang pertama tentang takziah, yang kedua tentang kewajiban kita terhadap mayit, yang terakhir iyanaritu melo ubahaskangngi tentang idi to tuo. Aga rodo. Pakessingi boko-bokomu, Bos. Aja muaseng alemu makkedai megani sumpajakku, megani puasaku, megani sidekkaku. Aja muaseng alemu, mupuas. Yetu sumpajangnge, yakko matinuluki baca Kurangnge. Fawailul lil musallin, mabbettanaga. Macilaka to massumpajangnge. Maga nengka namacilaka to massumpajangnge? Ah, tanda tanya. Jadi dibahas dulu, Pak, malampe cerita. Jadi aja mupuas nasaba sumpajang. Yang kedua, pasidekka. Wedding jaji pasidekkata, lettu ba padatta rupa tau, tapi de'na lettu catatanna malaika'e. Pak magai, loki diita padatta rupa tau. Yang ketiga, pagellori sompulolota. Pertama, lao ri Puang Allahu Ta'ala, yang kedua, padatta rupa tau. Ubahas ta ceddi-ceddi sebelum menarik tutup. Maga rodo. Tomatoakku silessurekku malebbiki. Megani engkani tau mate diita di. Tapi andai kata tettong manero tau matewe tuo pemeng, pertama nalessurengngi ada, pasti makkedai assumpajakko. De nabbonga iye de makkeda assumpajakko. Yakko de melo mateppe, bukkani matu Quran As-Sajdah ayat 7. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan, na'mal salihan inna muqinun. Age de padonganna to masesse kale tapi engka ri lalenna Quran. Aja makkeda makkutana si Pak Ustaz, di wafalai supaya de usesse kale matu. Makkeda tannia untuk idi. Engka tu makkeda, "Rabbana absarna," e Puang, pura wita, wa sami'na, pura wangkalinga. Aga naita, aga nangkalinga paccallanna Puang Allahu Ta'ala, nappai napuada amalan salihan, palisuka paimeng meloka pigau amala saleh, tega umurumu 12 taung, pabballigani koro. Tega umurumu 20 taung, tega umurumu 30 taung, tega umurumu 60-na, walessiku bonus cakkindi-kindi lacilaka. Makkedani ritudu, mega makkokkoe de matu tomatoakku silessurekku malebbiki, namua maga magello atau tongetta, yakko de namagello nasesumpajammu, Bos. Namua maga nasegellona yasengnge pakaiammu, nasengnge sininna waramparammu, ri jabatanmu, engngerangngi ubacangeng manenno ayat e wennie. La tulhikum amwalukum walau auladukum an bizikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu, makkeda Puang Allahu Ta'ala, he sininna to mateppe'e. Ummana Muhammad to sellengnge, la tulhikum amwalukum walau auladukum. Aja nassabari waramparammu, aja nassabari nasengngi pangka'mu, aja nassabari nasewija-wijammu an bizikrillah, mallupai Puammu. Megani kajadian. Fakta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cinampe'pi. De. Asyhadu an la ilaha illallah. Pasti jamak ni. Hayya 'alas shalah. La ilaha illallah. Lempa kosong mate. Lo mupo. Tundapi. Jakkamma lempa kosokki narutuju ro. Makana pakessingi nasengnge parengkalingangetta. Makana itu Puang Allahu Ta'ala malewa nabahas ri lalenna Akorangnge. Yakko dena natebbe tomatoakku silessurekku malebbiki, tatimpa-timpa mo Akorangnge. De gaga nabahas watakkaleta tellumi. Sangadinna iya tellumi tuli nabahas Puang Allahu Ta'ala aga itu do. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Punna teppu Puang Allah Ta'ala pendengaran, nennia mata. Nappa pura irodo ada ayat sebelumna. Aga rodo? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubshiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Punnai ati tapi de napakkegunai mappahang, punnai daccili tapi de napakkeguna marengkalinga, punnai mata tapi de napakkeguna makkita. Makkeda Puang Allahu Ta'ala, mariawana olokolo'e. Magi naengka? Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allahu Ta'ala masero pammase nenniya pamasei. Aga melori? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. E Puang, idi usompa, idi tona wonroi mello pattulung. Akko kede sussana rupa tau. Lodo lo ditulung dappa lo merello doang. Pekkoga carana, Bos? Makkeda, "Puang, maressaka makkokkoe de, sakalinna de walengngi warampara, de walengngi pangka jabatan." Makkeda, "Ah, cinampa pi sibuk ladde ka, liwa tekkoku kasina." De nengngerangngi makkeda, "He, talingako. Iya tudu pangka'mu, waramparammu. Yakko ciceng lo nareddu Puang Allah Ta'ala, naredduwi pada nyawae." Contoh mi bawang, loki mencalonkan menjadi anggota caleg, siattaung. Makkedana ritudu, cappu waramparangnge, cappu sirie, anu de nengka dilokkai bolana, dilokka manengngi bolana, anu wedding diellie, de wedding dielli, dielli manengngi, cappu modalae, sekalinna tarakkai mancaji anggota legislatif, purana iyarodo matteru nallupai puanna. Nallupai puanna siula pura tarakkana nakennai setero. Makkedai ketua DPR, "Niga mulle selle gatti ero?" Idi cappu, tolengnge malai. De nalempa kosong. Cappu toni, mapeddi toni, de tona gaga. Aga lo ditajeng. Jadi aja muaseng aleta mabangga nasabari pangkatta nennia waramparatta. Siladde mupadeppungi waramparammu 40 taung, sakalinna nakenna kolasa, lokko ko mabbura Singapura, cappu CDM, mattaru lisu ko pole di Indonesia, sehatko, makkareso ko pemeng, nakenna ko pemeng lasa. Sili-sili suppe mellasa. Loki mappakoro. Jadi jemmu bangga makkeda Puang Allah Ta'ala, de magaga. De weccakko sappa nasengngi pangka'e. De weccakko sappa ko nasengngi waramparangnge. De weccakko nasasappai sininna makkeda pakessingi wija-wijammu, de weccakko. Tapi yang pertama, engngerang dolo puammu, ningga iyarodo. Wasta'inu bis sabri was salah. Ellauko, nappa pura mellau sabbara, yako pura ko sabbara, yang penting massumpajang. Aro. Makkeda Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, "Wasta'inu," aga mellau, pangka, jabatang,